Sigur ku si. I esaki ta e siman di Kaiso and Soca Monarch, e festival musikal mas grandi di nos isla. Mañan tin e promé anochi di pre-final ku ta sera ku e banda popular esunnan ku ta bisti na ros, Le Groove. I manera m'a bisa televidentenan ku e siman aki nos no ta nos bai pèrdè Ronnie pasobra e ta bai dual pa riba den e festival aki. Wèl, Ronnie a dual na GSM na San Nicolas unda Le Groove tabata den pleno preparashon. Hunto ku nos nos tin Anthony Gario. Anthony, kon ta? Bonochi. Den pleno preparashon aki na GSM. Kon ta bayendo? Tremendo, tremendo. Nos tin basta ora pa dia hinká den e proyekto aki i e ta bayendo bon. Un konsepto ku semper boso a usa ta manera e open training. Kon esaki resultá pa pa boso komo komo Le Groove i ki efekto e lo tin pa e partisipantenan pasobra ya ku segun mi un ta boso ta un di e pokonan sin ta e uniko ku ta hasi e sistema aki kon e benefisio lo ta si e tin benefisio den esaki? Bon e tin puro benefisio pasobra nos ta traha kansion a base di lokual nos hendenan ta gusta kaba dus outomatikamente bo ta yabu ku e parti di huventut ku ta biba den GSM letterlijk di minta pa anochi ora no tin skol y ora tin skol ta despues di skol te anochi y nan ta biba y yuda ku kada komposishon. E aspekto aki no semper hasié, dus e style aki y e ta krea kuné ku ya kaba ora ku e kantikanan yega Den e kaso, no ta Jola Wijs, pero den e kaso aki ta e Carnaval Village. Ora ku e kantikanan yega, nan e kantikanan ta prosesá kaba dor di e kritikonan mas avansá ku tin den e ramo di soka. I mi ta kere ku esei ta yuda, mi ta kere no, mi kasi sigur ku esei ta yuda ku tur aña tòg nos ta bin ku un òf dos hit òf éksito lokal. Manera bo ta bisa, aki den hopi hende lo ta critico riba nan mes, anto no ta pretende di algo ta bon anto pa ora yega ya nan e no ta bon. Ke e cantica por ta bon pero e performance no ta bon. Si bon, e ta bon completo pasobra ora cu cada cantante, manera bo ta ripara cada cantante ta pasa riba nan canticanan aki nan mes durante cu tur hende t'ey y bo ta yaba cu diferente di e criticonan cu ta criticonan e sharksnan mas e great whitesnan mas bieu. Esta gai na manera Jethro, Chris, por cierto Juni Mohamed y par di otronan tambe cu ta, Sonny Richardson, cu ta echt critico wat betreft loke nan sa di e genero. Dus no ta no ta chalango, ta hendenan cu sa di e genero y cu ta duna nan, cu ta vocifera fuerte. Bo sa e koe ta zona malisimo of dat tin e songwrite, chase dat tin. Basa riba e concepto ey mi ta adapta tambe, dus mi ta bai bek y bisa hey, parti eynan no a gusta y nos ta cambia akinan. Dus pa ora nos yega caba e cantica ta un hit eigenlijk caba. Con con fuera di tur bo ya sabiduria di traha tanto cancion asina toch bo ta pick cierto cantante y aña pa aña nos ta wak tin cantante nobo mi ta kere esey ta dis pa sigui cu e e cu e proceso pa pa bisa e muri pa bin talento nobo pero tambe como ta pick cu nan tin cierto talento nan. No, bon mi ta traha e cancion basa na e persona, dus mi ta custom made cada cancion. Tin artista, tin compositor, areglista cu ta traha un cantica y duna un cantante. Ami no por. Dus ami ta yama e cantante di Meinte Trempan y mi ta bou e cantica riba e persona. Dus su vibe, kico e ta pasando aden, con su aña bay, kico a biba cune durante aña. Anto mi ta custom made e cantica riba e persona. Oh, what? We just learned something new. Esaki ta hopi interesante pa ta kinan. Danki pa tin nos. Y cuanto participante bo tin by the way? E ta ongeveer 12 awor. Mi ta forzando, mi ta kere mayan pa haci Biggie Boy ainda, mi no ta sigur si e ta yega. Pero en todo caso Janiro a cay afo pasobra el a bay Corsou pa tumba. Y e teacher tambe a cay afo awor ey. Paso ta su prome aña y mi no ke, mi ta hopi kieskeurig, mi ta hopi. Wanneer bo ta bisa bo ta critico kinan pa un sali sali bon? Bon, pa mi hasi e bon den un dia e no ta e no ta bay. Manera mi a bisa bo caba meskos cu cantante nobo ta bin manera cu bo a acentua awor ey. Tambe tin fanatico nobo ta bin. Esunnan cu tabata mucho chikito pa jam dos tres aña pasa. A otro 14, 15 i nan ku ta den. I lógikamente bo ta haña ku par di esunnan mas, ban bisa, mas bieu ta kai afó. I nan tambe ku bandanan mas bieu of whatever, pero nos sigui modernisá i sigui bai dilanti den loke nos ta hasiendo. Well, tur klase di éksito, looking forward to see you there. Danki, danki. Well, nos a mira tur e karanan konosí, manera e Pink Diamond, nos a wak Mr. Balancing tambe patras ta baila. Nos a duna un chispa di kantika, ku tantu ku e Monarch di aña pasá tambe presentá aña aki, pero nos tin mas. Asina mes, Franci, igual.